Ильяс! Валя! Что за шпионаж вы соседям? Ты чё, шпион? Фатма, эй, ну чё, ну чё? Ала, ну чё, ну чё? Нет, ну, я вижу, да. ТӀаккха хӀун хетон, Сайда? Дела, дика хеза, хьо муха ву? Хийцалуш ву, алхьамдулиллахӀ. ТӀаккха. Ваха, цига ваха, ваха, Руслан. А? Ваха, цига букъ буй? Ваха, цига. Иштта. Ой! Руслан, ваха, Муса лазийна ву? Муса лазийна вай, Бакаев. Ца хийтира, цхьа а хӀума а дац. ТӀекхетта. ГӀаскхиша снаряд етташ шега дӀа ца хила вай. Машен Ӏоттаялар хӀун ду цига? Дала дика гӀош хезира, Руслан. Руслан, а ваша Муса пиштолаш уьш вуй? А, Бакаев вийца? Из, хӀунда цуьнан хӀун план ю хьуна аьлча? ТӀаьхьа йиссина. Кхин 30 танк ю шен, бах, юха. Уьш юха еш ву ша, бах. Вистхила жайт. Сагатта еш ву дац. Руслан, шу дош, ани ави Руслан, мегар дуй? Хьо ваца ву хьо, дуй, хӀунда хӀун ваьлла хьо? Курум дерца ваьллаш, Муса вуй гитар вахча? А. Иза валаш. Мегар дуй? Да. Итум гала веча, нормально. Беш ке той. Мегар дуй. Далее тобой. Идрис. Ваха. Шу дӀа ца во? Эла, о. Чо, мичахь вур вара ца во? Са, а, дара, хьо са, хас, хас, о, цаьрца ву. Давай, давай. Да, Идрис. Руслан. Да. А, Ниви чу хала гу вай? Ниви дӀаяхалур яц? Яхалур? Яхалур ма яц? Давай, Руслан. Давай. Я юсю машин. Кхин машин, а? Так, давай, давай. Давай. Так, давай. Султан. Чо ши вай? Хайда. Болччохь дийца, хьан елла суна? Цхьаммо ца елла. Бакъдерг дийца. 500 доллар ма къатан. А?